That's not my shadow, that's my imposter syndrome right now. I've never actually read from my own works before. I read other people's works, but when April asks you to do something, you do it because you know you're going to meet new people, learn something, and see things from a completely different perspective. Can I do one thing? Yeah. I've been taking pictures of everyone, so I want to take a picture of you people. Ta-da! So I'm going to start reading in Icelandic. Leiftur, Ísland sem útland. Ég að stytta mér leið milli húsa á Múlanum niður á Suðurlandsbraut skammt ofan við Laugardalshöllina í Kristaltæru. Þegar í ískaldri sólinni rifjast skyndilega upp fyrir mér gömul tilfinning frá því ég var unglingur og nýflutt hingað. Með kíkói hálsinn í þunnu loftinu man ég eftir að skynja minn eigin framandleika, falinn undir íslensku yfirbragðinu. Ég snarstansa eins og hundur sem finnur skyndilega lykt af einhverju kunnulegu. Þetta þarna í loftinu en jafn óefniskennt og obskúr og súrefnið. Það eitthvað við þetta sálarlausa hverfi, þetta ónýta malbik í sólinni, spýtnabrak og drasl sem minnir mig á úlinginn sem tvístraðist og ég átta mig á því að ég hef aldrei alveg smollið saman aftur. Hlutar af mér eru hist og hér, tvist og bast. Í Tansaníu væri loftið mettaðra með sólina svona hátt á lofti. Rakara, heitara, meira lifandi, ruslið væri iðandi en ekki sterilt af kulda. Það væri skordýr, lirfur, flugur, froskar, fuglar, smádýr og andadráttur gróðurs. Ég reyna að halda í þessa tilfinningu því það einhver kjarni rétt utan seilingar. Eitthvað svar sem tvinnast sálarflækjurnar. Ég reyna að halda í þessa tilfinningu en það jafn vonlaust og ætla að festa fingur á regnboga. So I continue in Icelandic. This is about the mundaneness of being middle-aged and having a crush. And it's called Þó það. Við sátum saman við sjóinn, en þú horfðir aldrei í augu mín, mátaðir aldrei hönd mína við lófa þinn, straukst aldrei hárlokk frá andliti mínu, hvíslaðir engu í eyra mitt. En við sátum þarna þó saman við sjóinn, drukkum kaffi og sögðum annarslagi, jam. Svo sagði þú, og við héldum í sikur áttina eins og venjulega. Næsta skilt hinnu og titillinn stólinn. Augun mín og augun þín. Í hliðarveruleikanum lést ekki nægja að spjalla, heldur tókst í hönd mína og gáðir hvort hún passaði í þína. Síðan leistu í augun á mér til að athuga hvort þú sæir sjálfan þig þar. En ég hef aldrei þorað að fanga augnaráð þitt, því ég vil ekki sjá þig líta undan. So I'm going to switch into English for this one. Because my brain does that constantly. You bilinguals will know, and you also know you switch gears when you do it. You sort of have a different way of thinking. So this one's perhaps a bit conceited, because it's me trying to intellectualize a heartbreak after listening too much to Professor Brian Cox. Because I like to think about space and big things that I don't really understand when the small things are overwhelming. So it's called Love in Retrograde. Love in retrograde. Like Mars, you set out promising me the sun and the moon and the stars, anything on earth. But now I know your course. I've seen you come and go. And I know that even though it appears as if you're traveling back to me, it's actually me who's moving forward, overtaking you. Leaving you, from my point of view, to loop back on yourself, self-centered as ever, because unlike you, I know I'm not the center of the universe. And this is like just my translator's brain having fun. It's called Maskari Mascara. Ég get ekki verið með maskara í dag vegna þess að ég vaknaði brotin. Fingabrosið ekki varsælt. I cannot wear mascara today because I woke up fragile. My forced smile is not watertight. Næturflug yfir Bretlandi. Byggðin eins og patta sem einhver hefur stigið á, ljós klessa í svertunni,
langir lýsandi leggir út til 8 spot. Ég sofna og dreymi prins. Hann segir, planes have been falling from the sky and yet we fly. Away. I feel your pull as I walk away. Stretching, ripping, tearing at me, I yank myself free. Feel the wound open up, my seam splitting, but I keep walking away. Up the landing onto a boat, I spill my guts into the frothing sea. My love pours out of me violently, overboard and away. As we sail into the harbour, I see it floating, half dead among the ghostly jellyfish. I lick my wounds, spit blood, dry my eyes, and get on a plane. Your gravitational force is weaker in the stratosphere. I am almost free of you as I step on foreign ground, but the feeling sneaks back in with the humidity of the night. So when the sun comes up, I go out and lie flat like a starfish and dry out. My pining for you evaporates. I am sun-kissed. I am away. So, finally, this is from, I had to go scavenging when April asked me I had to go. So I went scavenging in a story I wrote about a man who has an Irish wife, an Icelandic man with an Irish wife. And she starts believing that she's a selkie and that he has somehow tricked her to Iceland and that she can't go home. And she goes walking on the beach and she leaves these little notes on the kitchen counter. Milli heima mann. Ég tveggja heima milli heima mann. Hálsinn á mér hangir heil heimsálfa. Ég mér loftsteinabelti í huganum og mold í maganum. En hjartað í mólum og heldur því engu. Þú kvartar við því að maturinn hjá mér sé of saltur, en ég get ekki gert að því þótt ég gráti ofan í grautinn. Þú sagðir að auga mín væri eins og sjávarsteinar, en þú hefur aldrei farið á djúpið, hefur aldrei séð þá liggja þarna á botninum og gleypa myrkrið. Auga mín eins og fjörusteinar, slígrænir í laugum og áður en flæðir að liggja þeir í sólinni og drekka í sig ljósið. Augu þín minn á hafís í djúpinu, sálin í mér marrar í hálfu kafi, hjartað á ís, ég sé ekki lengur til lands. Mig langar að sökkva til boss, en eins og aldagamall hákarl held ég áfram að synda í kuldanum. I am going to slip into something more comfortable, she said, and then she slipped into the sea. Bye.